Tempu badak Polísia Nasionál Timor-Leste sei monta tan CCTV iha área estratéjiku sira. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo, hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Sala Konferénsia Relasaun Públika PNTL, sesta-feira, loron 10 fulan Janeiru, tinan 2023. Katak CCTV ne'ebé maka agora daudaun espalla iha Dili ne'e ha'u bele dehan katak ladún sufisiente, maibé iha tempu badak PNTL iha ona intensaun para atu monta iha fatin-fatin sira ne'ebé maka presiza duni atu koloka ba. Ha'u labele hatete dehan hira-hira, ha'u labele hatete dehan iha ne'ebé-ne'ebé, maibé ita-boot sira sei haree iha tempu badak PNTL sei koloka CCTV iha fatin ne'ebé maka presiza duni, bele atu monta. Superintendente Xefe Arnaldo afirma, CCTV sira ne'ebé estabelese iha kapitál Dili pursentu 90 funsiona ho di'ak. Aleinde kapitál Dili, Polísia Nasionál Timor-Leste mós estabelese ona CCTV iha munisípiu balun. Reportajen Adaza Vera, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.